bien, mis amigos, espero que la estén pasando de maravilla. En esta ocasión les traigo otro super video, pero antes que nada quiero agradecerles a todos ustedes que ven mis videos, que les dan like o me gusta y que se suscriben a mi canal, porque gracias a ustedes mi canal ha ido progresando. Así es que después de esto vamos a continuar con el video. Y en esta ocasión te tengo este video de cómo abrir este teléfono que es el A10e de Samsung. Con cuidado aquí que no te vayas a cortar. Y le voy a reemplazar el centro de carga, pin de carga, charging port, como le quieras llamar, cargador. Y este es uno de los teléfonos más fáciles de cómo cambiarle el centro de carga. Hay que remover estos tornillos, todos son iguales. Y simplemente fíjate cómo están aquí. Levantamos el bracket. En cuestión de minutos lo puedes hacer y te vas a ahorrar un buen de dinero. Aquí, como puedes ver, con cuidado se desconecta para que no vayas a romper el cable. Si quieres desconectarlo de arriba es bueno, pero si lo haces con cuidado puedes removerlo aquí nada más. Tiene un tornillo que lo sujeta. Y primero lo que voy a hacer es probarlo, porque lo estuve tratando de encender y no quería. Así es que vamos a ver si era eso, con mucho cuidado. Ahí está ya cargando, era eso el problema. Así es que sigue el resto del video y coméntame si tienes algo que decir, si tienes preguntas, también mándamelas y vamos a terminar esta pieza. Y bien, amigos, este es el final del video. Aquí ya te mostré cómo lo hago yo. Espero que este video te sirva de guía para que realices tu reparación exitosamente. Si tienes preguntas, mándamelas antes de que empieces tu proyecto. Con gusto trataré de contestarlas. Si tienes comentarios, si tienes sugerencias, también son bien recibidos. Espero también que te la pases súper en compañía de tu familia y de todos los que te rodean. Y nos vemos en el próximo video, si Dios nos permite. Hasta luego, amigos.